Nĩtwa nĩtawa Senator Ngula, mũtongoi wa mũika kana youth president wa Lower Eastern. Nenda kwosa navasi ĩĩ nĩneene na ngavana sitũ sya Ũkamba syĩ itatũ, nĩitavye malivyu kĩndũ kĩĩ kya masoko maitũ ma indo. Nũndũ ndikwona kĩla kĩtonya ũtuma soko ivingwa, nũndũ soko kũina outbreak ya ũwau wa ng'ombe ta mũthingithũ. Kũu ndikwona kĩla kĩtonya ũtuma masoko maitũ mavingwa. So malivyu kĩndũ kyukyu nũndũ ĩla soko twonie syavingwa ta soko sya Kĩlala, sya Mbumbunĩ, kũndũ kũngĩ syavingwa, nĩtwona yu ta Makueni. Na mela twĩ ya Makueni ũmũnthĩ ũyũ yumw'a Njirũ. Na ila ingĩ syuma Kĩkũyũ. Na ĩla soko sitũ syavingwa, kwĩ andũ maitũ aĩmi ala matengemeaa sokonĩ na mayaa syana na mbesa ila mata ng'ombe makwata. So, nũseo andũ aa makalipyu, ũkethĩa soko syavingwa, uchumi ũvungũke, nũndũ ĩla uchumi wavingwa, kwĩthwa na ũmasikini mwingĩ. Na ndisyoka nĩkũlye, o nao masoko ala angĩ, kwĩ andũ meũta Seattle na isamũ ingĩ. Nĩngwona andũ maĩle kũthimwa vakamantha tũla tũmashini tũkwĩtwa thermal gun. Athwa nĩ ta soko ya Kĩlala, yĩilikwa, ũkethĩa andũ asu mailika, kĩla mũndũ ũilika nĩwathimwa. Na mĩao ĩla ya Ministry of Health ĩyatĩĩwa wĩthĩe soko sitũ sinavingwa, nũndũ athwa soko ta Mbumbunĩ na Kĩlala, wĩthĩe mũndũ aitonyelela sokonĩ ũsu nĩwathimwa na isanitize, wĩthĩe biashara no siendee. Nũndũ yu nĩtwĩsĩ mbaa nĩsyavingiwe, na yu tũkasyoka tũkavinga sectors ila ingĩ, wĩthĩa ti sawa.